سلام، امروز 5 اکتبر و اینجا استودیوی رادیوی آزادی است. من عبدالله اشرف شما را با تازه ترین خبرهای تاجیکستان و جهان آشنا میکنم. امروز در برنامه در ناحیه فرخار شخص متهم به حمله های شبانه بازداشت شد، اما همدهگان به گناهکار بودن او شبهه دارند. و من تراز را موردش آوردم وقت مرا او چخیل میشه میای جمعیتی و از تاجیکستان تا روسیه با یک اتوبوس آیا خط سیر نو به مشکل مهاجران تاجیک پایان میدهد؟ از 8 اکتبر با اتوبوس‌های خود تا آخری خط سیر را خودی ایشن اکسپرس کار خود را آغاز میکند. نبرد حبیب با کانور همدیاران نورمگامدوف در داغستان از او تنها پیروزی را انتظارند. این بود سرخط چند از گزارش‌های اصلی برنامه. حالا شروع میکنیم از پیروزی دسته منتخب نورسان تاجیکستان در مسابقه قهرمانی آسیا 2018 در مالزی که با حساب 7-6 تیم کره جنوبی را مغلوب کرده به فینال برآمد. با این ترتیب در فینال تاجیکستان با ژاپن 7 اکتبر برای عنوان قهرمان آسیایی میان نورسان رقابت میکند. زینالدین رحیموف سرمربی منتخب فوتبال نورسان تاجیکستان گفت این پیروزی را به زادروز پرزیدنت امامعلی رحمان میبخشند. پرزیدنت امامعلی رحمان امروز 5 اکتبر زادروز دارد و به سن 66 سالگی میرسد. در جشن زادروز پرزیدنت امامعلی رحمان با سفر کاری در ژاپن قرار دارد. عبدالفتاح شریفزاده سخنگوی رئیس جمهوری تاجیکستان از ژاپن در صحبت با رادیوی آزادی گفت امامعلی رحمان بنابر ملاقات مهم برای تجلیل زادروز خود وقت ندارد و آن را مثل یک روز مقرره کاریش سپری میکند. در ناحیه فرخار ولایت ختلان فرد نقاب پوش با کارت زولفیا منگیارова ساکن دهه نیکمنظر این ناحیه را زخمی کرده است. منگیارova فعلا تحت نظر پزشکان در شفاخانه است. قبلا ساکنان محله زحمت آباد شهر دوشنبه هم یک نفر فرد نقاب پوش را مشاهده کرده بودند که از یک بام به بام دیگر می‌جهد. پیش از این حادثه در فرخار هم شبانگاه نقاب پوش نامعلومه مشاهده شده بود، اما این بار به حمله گذاشتن او ساکنان ناحیه را به تشویش آورده است. جزئیات موضوع را همکارانم محمود جان رحمتزاده و شادمانی یتیم تحقیق کردند. زولفیا منگیارова ساکن دهه نیکمنظر فرخار شب 28 سپتامبر را به خاطر می‌آورد که شخصی نقاب‌پوش به وی حمله کرد. حالا با دو زخمی کارت در بیمارخانه است. حمله وقتی رخ داده است که قوه برق خاموش شده، زولفیا همراه دو فرزندش خواب بوده است. گفتم خیلی چی مقصدی داری تو اومده من آب که بخورم گفتم بعد چی دفعه میگویم ندارم گفتم او هم دست شد درست کشکلکی نرسید بعد دست مرا بوداده خیلی بدن کسا کشکل قپید آب میتونم که من گریختم بعد بیرون. زولفیا خواست همسایه ها را به کمک دعوت کند چون همه خواب بود کسی زود به کمکش نآمد. شخصی حملگر در صحنه حولی با زولفیا در افتاد و دو کارت زد. اینجا در خونه در بالای خون تگمه افتاد. شمعگل شریپова همراه دخترش اولین کسانی بودند که به کمک زولفیا آمدند. میگویند اگر زولفیا سر وقت بلند فریاد میزد همسایه ها می توانستند حملگر را دستگیر کنند. دیدم که این دستش همیجای دستش اهمیت ندادم، دست نرسوندم، دویدم این طور رفتم اینجا فریاد کردم. اگر او فریاد میکرد او آدم میقپیدش، من اینجا میقپیدمش. کی بود گفتم وقتی که ما اومدیم کار بود چیدگی بود با بردمش برنیسه ایسو پسان اومدم که اینجا را مختید کرد. این همیجا داد خوب قد کدگی نکرد. مقامات فرخار با گمان حمله منوچهر امام و همسایه زولفیا را بازداشت کردند. هم جبر دیده و هم همسایه ها پافشاری دارند که این نفر گمانبر بیگناه است.
This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. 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 This is Radio Free Europe,
Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha.
This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty.